Horas madihita saluhukna kadongan sa porsiaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai martang yang mahita. Bali Tuhan debata parasi rohana sumurung maulati hupasato na nami tuho di sudi asido tonon ni roham nama dongani hami sahatu partikianon. Nuaeng naing tangono nami mahatami marsaring armay di tonga-tonga nami. Sesama Tuhan dosa pangalasyon nami honam mga sahon Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imana tersurat di buku Yesaya bid 25 ayat 1 sia sonon madidok disi. Akan naso uso diau nasai laonido mangaluluyau nuaing. Jala halak naso mangaluluyau nasai laon nunga jupak saau. Nikudo tu bangso naso pajuju guarhu nasai laon. Disodoau. Sai hupaherbang do tangaku duasa manipa ari tu bangso na juking. Akan nama dalani dalan naso denggan. Mangihuto pikiran lomo ni rohana sida sadiri. Tu bangso na totong paheheri masu dia dopaku. Akan nama mele di bagasan aka porlak. Jala manutung daupa di atas ni aka batu naminasak. Akan nahudul di aka perbedaan. Jala marmalam di aka liang. Akan nama ngaton juhuk babi. Jala marisi hua-hua habiason aka soan nasidai. Lam didok nasida dope disimaho unang jumono ko tuau. Aina badia doau martibakoko. Iko gabe timus di bagasan iguku do akan nasida. Jala gabe api na marsigorgor manipa ari. Idama tarsurat do di joloku. Dang tagamon sipau da jolo hubalosson. Sai balossonoku do tututu apuan nasida. Hajahaton muna sadiri rap dohot hajahaton ni akau pumuna. Ninna Jahoba. Akana manutung daupa di pusuni akadoluk. Jala direhei au di atas ni akarobian. Dibaheni suhatonoku maupa ni pabahenan nasida na jolo tu apuan nasidai. Songonodo hata ni Jahoba. Songot tua nabura binuat jupang ditagu na baso. Gabe didok unang ago ay adong do pasu-pasu di bagasan na. Suaksoni bahenoku alani akan naposokku. Datung saluhu nasida ago okku. Jala au parohon sia Jakob boni. Jala sia Juda sahalak sitian akadoluku. Ai iko jolma nahupiliti manean tanoi. Jala akan naposokku maringanan disi. Olak nido sahatna. Topik hatani Tuhanon uhum tu pardosa haluau tu partigor. Akadongan sapor siaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Sahalak na tua-tua say manggogo macari lao pasikolahon anakonna. HP anakonna ina kudul di semester onom di perkuliahan na. Dang dihaburjuhon marsikola. Marjuji do diula. Tenggen losok rohana marsiajar. Dang margira tudia ngoluna. Nunga sape pigahali saitalu di bagasan ujianna. Dung tiki sudah hepengna taringot maibana tu inongna. Suku-suku dihita saluhna kadongan sahapor siaon. Tikos do na tua-tua nai molo diarsakoni. Tarlumobi matuhani natung masay makaholongi bangsona. Dihita saluhna na marhadomuat tusi berengotama diturpuk hatani Tuhanon. Molo buku Yesaya bid 25 sada satu sion targuar mau tu horong trito Yesaya. Ima siam mulai Yesaya bid 56 satu onoplonom. Ima masa dung haruar nasida sia kabuanga Babil. Didiki nasida di habuanga Babil masai godang do akan hacit di tahun nasida. Alai nama korhot tuhamu bau ni roha nasida dui. Dung haruar nasida sia kabuangani. Godang dope aka hamaolon na diadopi bangsoi. Aka hamaolon na rotu nasida dakola sia durni bangsoi. Alai tong do sian nasida sadiri. Tarlumobi ma ala olo dope nasida manobatu de batasi leban. Molo diturpukon ima taringok pajuau tu halak Jahudi. Jala pajuau tu halak bangso naso Jahudi. Na parjolo bangso naso uso-uso tu Jahoba mengalulu ibana. Buita bereng ayat sada sahat tu ayat 2. Ayat sada patuduho tu hita.
Debata patadahon guarna do tu aka bangso na so uso-uso tu ibana. Ima aka na diduru ni halak Jehuda. Na mangihu muse, hanguluan na naing si pasahato ni debata dakolat tu bangso Jehudai. Alay na naing dohonon na dohot do tu sude bangso na adong di humaliang nasida rodi sadok portibion. Marhite bangso Jehuda di patadahon debatado aka huasona tu aka bangso na asing. Ima na naing patuduhon ubalgado huasona martibako debata sileban. Nang pedak kea ditada bangso na asingi debata alay totong do debata patuduho dirina marhite aka huasona. Bangso Jehuda ima bangso na mekmek jala ubalga do bangso na asing sian nasida alay marhite aka pangurupio ni debata itu nasida boy do nasida monang maraloho bangso na asing. Nang penunga masay liling nasida mangay aka parukiloni alay totong do pe nasida boy maluas siya kabuangan. Ala debatado na mangurupi nasida. Nunga godang bangso na asing na takas mangida aka huaso ni debatai marhite bangsona. Alay dang olo nasida maparhatopo debata jala dang olo rotu debata manoba ibana. Dang holan marhite bangsona di patadaho debata aka huasona. Dohok dotong marhite aka naposona di patadaho debata dirina. Jala nang pedak kia aka bangso na asing mengalului debata, alay debata sadiri do naro patadaho dirina tu nasida. Jala tarida doi diayek sadai, niku do tu bangso na sopa jojo guarhu nasay laon. Disodoau. Tarida ma disosya korong ni debata patadaho dirina tu aka bangso na asing. Ima aka na sopa jojo guarna. Hirim do rohani debata mamering nasida rotu ibana. Nunga godang akatada dibering nasida jala marhite akatada ima debata pabotohon disodoau. Jala unang diri rohani bangso Jehuda dang naboy bangso na asing manada guar ni debata. Hape tu had debata naing pabotohon tu sude bangso do guarna asa di pajojo. Holong nape naing papataron na do tu sadok portibion. Debata patadaw dirina tu saluhu na do dakolat tu sada bangso. Jala tong do dakolat tu bangso na sopa jojo guarna ibana patuduhon asini rohana. Tu bangso na sadiri say di patadaho debata jala di patuduho debata do aka asini rohana. Say totong do debata pahirbako tangan na manipa ari marlapatan may dakya debata manadiko bangso nai dakya debata madaw siya bangso nai manang sadari pe. Ima ala holong ni rohana tu bangso na. Dileho debata do aka pangurupion na tu bangso nai. Jalasian ayatope tarida do manang sadari pe dang boy bangsoi mangolu molodang mangasaho debata di bagasan parngulon na. Jala ala debata do na totok pahirbako tangan na tu bangsoi ubay boy na sida patoruson parngulon na. Alay ipe dang dirajumi bangsoi. Bangso na juking do na sida. Nunga dipalua debata nasida siya kabuanga Babel jala nunga dibering nasida aka pangurupio ni debata. Ima lao paturehon huta nasida ima Jerusalem. Jala nunga diparate-atehon debata nasida marhite aka narikot di ngoluna siganupari. Alay tongdo nasida manibil jala mangulahon aka ulahon na sodenggan na maralo tulomo ni rohani debata. Molosian hazol maun manaringoti dang tarhataho be aka pangurupio ni debata tu bangso nai. Jalarak sude nasida na olo mabuka rohana nak pikiran na marnida aka pangurupio ni debatai. Jala ala totong debata mangurupi nasida gabe lomo-lomo ni nasida do mangulahon aka ulahon naso di halomohon rohani debata. Dang sude bangsoi maboto madok maulati tu debata jala tong dope nasida mabaik kecik rohani debata. Napaduahon bangso ni debata na madaw siya debata. Boy tabering ayat 3 1 ayat 5. Dung haluar nasida siya kabuanga Babel. Mula do nasida tuhutani nasida sa diri jala mula muse nasida marbaur rak do aka bangso na asing. Na penunga haluar nasida siya kabuangan alay tong dope gudang akar ragam ni hamaolon na diadopi bangsoi di tonga-tonga ni parngulon na. Dakola siya diri ni bangsoi sa diri alay tong do olo na sida mangihut-ihut tu bangso na asing. Hacik do rohan debata marnida aka bangso nai.
Bangso na totong diurupi debata, asaboy makilalahon haluaon alay tong do na sida mangulahon aka ulaon na mabay kacik rohan debata. Nang penunga takas dipakilalaho bangsoy aka pangurupio ni debata, alay tong do pinasida olo manoba debata sileban. Totong do pinasida pakiheon rimas ni debata. Disoba na sida debata, alay tong do na sida manoba debata sileban. Manoba kahariara do na sida jala porla aka na pinilit na. Mulo tabereng Jesaya bidusada 20 sia. Di pado munasida haporsyaw ni nasida, dang hibul holat tu debata. Masay marimas do debata marnida aka pangalahon ni bangsonay. Debata sileban na disoba ni nasidai, ima debata sileban na disoba ni bangso Junani. Adong do ruhuk-ruhuk ni ulau di bain nasida lau manoba debata silebani. Ima na diihuti bangsoi jala parsidohot do nasida mangulahoni. Ima halak na pabariaho dot akan na manguras dirina di bagasan porlak sobaon mangihutos sada malim di parsitongan ni halak akka si panga juhuk babi. Hagigion meragam-ragam dohot mosi boy tabering Jesaya ono plonom ayat 17. Jala adong muse sada pangatusion manang pamikirio di nasida ima badia do akan na niula nasidai jala akan nang mangihuti aka ruhuk-ruhuk ni ulaon panobao ni gabi badia do anggo nasida. Jala adong di nasida sada habadiaon na khusus na buhi sahat manang menular do habadiaon ni tu akan na asing molo adong nama jonoki ibana manang nama niop ibana gabi dohot akan na asingi gabi badia songon ibana. Ido pangatusion ni nasida ala debatana di soba nasidai di dok rohana ima debatana badia. Tohodo tutudak sude bangso Jehuda na manibil sia debata alay tong do gabi sada paru kilo ni tu nasida na so olo mangihuton ulaon na manoba debata silebani. Ala unggo dangado bangsoi na manibil sia debata martibakon akan na manoba debata. Ido na ubay kehe muse rimas ni debata marnida bangsonay. Dang boy nasida mangarajay dirina asa unang parsidohot nasida niatu ulaw si pelibiguon. Na penunga malua nasida siap para hato banoni, adong dope para loan ni nasida ima laho manaluhon akar ruhuk-ruhuk ni parugamaon naso di halomoho debata. Jala akan naso mangihu tu ruhuk-ruhuk ni parugamaon ni ikon mana jala tang mahaporsyaon na, asa hot haporsyaon ni nasida jala dang tarela nasida lau mangihuti ulaon na marhadomuan turuh-ruh parugamao debata sileban. Napatuluhon uhum tuakan nama daw siya debata buy tabereng aya onom sa pitu. Dang di halomoho debata hona uhum bangsona. Alay molo dang di uhum bangsoi dang di boto nasida mula tu debata. Uhumani di pasahat debata tu bangsoi dang nanaing patuduhon akarimas na tu bangsoi. Alay nanaing patuduhon asini rohana do tu bangsoi. Molo diuhum debata do penasida jala dipasingok debata nasida na marlapata doi na holong do pe rohani debata tu nasida. Ido nanaing dipatuduho debata marhite aka uhumna. Nanaing dipasahat tu bangso na manibil siyan ibana. Ala manibil nasida siya debata jala parsiduho nasida diruhuk-ruhuk parugamaon manoba debata sileban. Ido muse na dibalosson debata tu nasida. Ima aka uhuman nanaing dipasahat debata tu nasida. Dakya debata manguhum bangsona molo bangsonai dang manibil siya debata. Molo denggado ulaw ni nasida aka pasu-pasui pe dipasahat debata do tu bangsonai. Alay molo dang dengkan pangalaho ni bangsoi uhuma pe iko dipasahat debata tu nasida. Akana manutung daupa di pusunya kadolok jala direhei debata di atas di akarobian marlapata may ditiki nasida mangulahon aka ulaw ruhu parugamaon na asingi. Ima na mangihuti debata sileban, takas do didok debata na mangarehei ibana doi. Masay hacik do pakilalata molo adong na mangarehei hita, debata pe songoni do pakilalaan na. Macay hacik do dihilala debata, molo ujono bangso itu debata sileban jala na marlapatan doi na mangarehei debata. Marupa do sude akan na taula. Molo dengkan aka ulaw ni jolmai dengkan do upani di pasahat debata tu bangsoi. Alai molo akan na so dihalomohon ni debata do na diulaho bangsoi. Balos na manang upana petong do di pasahat debata na hobar tu ulaon na naso dengkani.
Na paupaton, hangoluan marhite Jesus Kristus buita bering ayat uelu satu sia. Bangso na diparmudu-mudu de bata, bangso na dipilih de bata, masai holong do rohani de bata tu nasida. Alai alama dau nasida siat de bata jala akado sana niula nasida, gabe marima sama de bata, marnida nasida jala uhumon ni de bata manasida. Songot tua nabura binua jupang ditaguk na baso, gabe didok unang ago ay adong do pasu-pasu di bagasan na. Hata tua di bahasa Heber didok tiros, lapatan na anggur baru. Di terjemahan bahasa Indonesia na didok air, lapatan na imasari buah yang tidak dipermentasi, lapatan na nang penunga mardosa bangsoi jalanunga manibil sia debata, alai adong dope na pulik sian bangsoi na somakarikoton lau manoba debata sileban, jaladang parsidoh na sida tu ulau parugamao debata silebani. Sa parsapulu sian bangsoi man na so parsidoh lau manoba debata sileban, jalaholan na sa parsapulu sian bangsoido na totong manoba debata. Jala akan na tadingi ima na sa parsapului siaponon na do songon hautusam, jala songon hariara na martuko di hatatabana, boni na badia do tuko nai, boita bering Jesaya ono may 10 aka sisa-sisa bangsoon mananaing di pataridahod di bagasan turpukon. Jala akan nasida mana majalo aka pasu-pasu nanaing di pasahat de bata tu nasida. Dang sude bangsoi diuhum de bata, na somakarikoton hatani de bata do na diuhum de bata, jala akan na makarikoton de bata di bagasan parnguluan na ido na majalo pasu-pasu siya de bata. Di parrohaho de batado akan naposonai jala di parate-ateho de batado akan naporlu manang narikot di bagasan parnguluon ni akan naposonai. Di so tarida do balgani asini rohan de batatu akan naposona na makaholongi ibana. Hanguluan do nanaing di pasahat de batatu akan naposona dohot tu portibion. Hanguluan nanaing di pasahat de bata ima sian sijakko boni. Jala sia juda sahalak sitian akadulukku ay ikot jolma nahu piliti manian tanoi, jala akan aposokku maringana disi. Lapatanna sia sijako do adong goar ni Israel, jala sijako do Israeli, jala di pasu-pasu de bata Israeli ubain adong Juda. Juda ima sada sia goar ni anak ni si Israel, nagabi sada suku bangso di tonga-tonga ni bangso Israel. Marhite keturunan manang boni ni si Jakob manang Israeli matubu tunas nai baru na boy mabuak kanguluan jala hadameo tutanoon ima Jesus Kristus anak ni debata. Jesus Kristus do di pasahat debata lao pasahaton hanguluan ni tutanoon jala hola Jesus Kristus do nagabe tunas na boy mangaleo kadameon dohot hanguluat tutanoon. Anak na Jesus Kristus do naboy paluaho tanoon sian parhatobana dosa. Nape tinggal sa parsapulu na porsia tu debata alay marhite-hite na sa parsapuluido haluar tunas hanguluani tu tanoon. Akan naposo ni debata na porsia tu debata do di pasu-pasu debata jalan na mamaritahon guarna totong dipake debata gabedongan na laho mamaritaho kanguluat tu portibion. Nang pe debata manguhu bangsoi ala hazahaton ni nasida sadiri ala debata totong do paluaho sisa-sisa ni bangsoi nasa parsapulu siya bangsoi na porsia tu debata. Jala nasida pe ikot di paula tu hutana lao patoruson lo monirohan debata. Paroon ni debata do siya Jakob boni lao patupaho panubuson ni dosa di portibion. Jala nasida madapot akasilas ni roha sia debata jala di pasu-pasu debata. Akadongan saha porsiaon hita nang manada debata na marbalik musesian ibana jala naso manada ibana radid. Akadongan saha porsiaon hita nang manada debata na marbalik musesian ibana jala naso manada ibana dope radido debata majalo halak na maju guarna. Di pasu-pasu debata do akan na makaporsya ibana. Ulido upani halak na mangulaho katana. Ubalga do asini rohan debata siya rimasna.
Alani paima adong do petik kidihita be saluhutna. Beta mahita totong mangulahon lo menirohana. Tapadao madirita sian aka ulaun hasi pelebeguon. Iko dohibul hapor syaut taholat tu jahu basabing. Jala taingot mahaluau di pasahat debatado tu aka ganu partigor. Amin. Martang yang mahita. Tuhan debata. Nunga hutangi kami behatami. Nagabig bohal li parngulon nami partodion nami. Asima rohamali Tuhan debata. Saya jara-jari ham di bagasan todimi. Laho mangulahon naho bartu hatami. Saya odihok kami di bagasa todim. Saya pamonak kami maralohon akka najat. Saya pamonak kami maralohon akka huasoni portibion. Sesama Tuhan dosa pangalasion nami hola mga sahun Jesus Kristus. Martanya kami tuho. Amen. Horas madhita salhutna. Shalom.